A senior executive of TAB Food Investment says its company plans to expand its business in China in the coming years as the company is confident in China's future growth prospects. TFI is a leading quick-service restaurant operator in Turkey. It started to invest in China in 2012 and holds the master franchise rights of Burger King restaurants in China. Zor geçen pandemi zamanlarından sonra Çin hükümetinin ekonomiyi canlandırmak, yeniden hayata geçirmek, yatırımları güçlendirmek, şirketleri güçlendirmek adına hayata geçireceği politikalara inancımız tam. Bu politikaların hayata geçmesiyle beraber Çin'deki tüketim alışkanlıklarının da tekrar pandemi öncesindeki seviyelere ve hatta daha ileri taşınacağını düşünüyoruz. Bu da bir diğer motivasyonumuz Çin pazarında büyümekle ilgili. Dolayısıyla yatırımlarımıza devam ediyoruz. Çin pazarında her yıl 250-300 restoran açarak sistemimizi büyütmek üzere planlar yapmaktayız. TFI currently has 1,450 restaurants and 25,000 employees in China.